Tartu Tamme ka kapten Kaarel Kiidre on viis vooru 10 punkti. Päris ilus seis ja täna Sillamäe Kalev alistati 4-0, aga selline kummaline mäng kindlasti. Ja kahtlemata, et mina oma karjääri jooksul sellist mängu nagu ei mäleta, et need punased kaardid ikkagi lõid mängu ja ütleme siis nende mängu ikka täiesti sassi, et aga samas ega me esimesel poolelgi, ma arvan, et me seisime päris tublilt ja kõik see terve see hooaja algus, et me oleme väga südikalt mänginud, me oleme, ma arvan, tasemest teinud ühe sammu edasi ja selle pealt on hea jätkata. Kui esimest poolega vaadata enne seda punast kaarti, enne sinu enda väravad, siis tundus, et ikkagi, no umbes poole tunni lõikes ikkagi Tartul oli natukene sellist äravajumist ja Sillamäe päris korralikult pressi sees, et Sillamäe justkui no, oli mäng nende käes. Sellest me andsime teadlikult mängu nende kätte, et see oligi meie taktika, lasta neil palliga taga olla ja vaadata, mis nad teevad, et me teame hästi ja tunneme neid, et kuidas nad mängida üritavad ja täna oli ka see mängupilt selgelt näha, no, millega me ei saa rahul olla, on ise enda palliga töö, et nii kui me selle palli saime, me kaotasime peale esimest, peale teist söötu juba ära, et Sillamäe vastu tegelikult on, noh, ma arvan, telepildis on seda väga hästi näha, et nad tulevad väga kõrge liiniga, et see on tegelikult vaja kohe kiiresti ära karistada. Täna meil see esimesel pooletunniga ei õnnestunud, aga ütleme laias laastus, aga see mänguplaan meil selline oligi, et me anname initsiatiivi neile ja ise nõelame. Kas midagi sest mõttes öelda ei ole, punased kaardid, ütleme, jalgpalli sõbral rikkusid mängu, aga otsustasid ja 3 punkti on tõsi esi. Ja kahtlemata, et ega mõne aja pärast ei mäleta keegi, et kõik mäletad ainult või vaatavad tabeli seisu, et võit läks kirja ja ma arvan, et see on kõige tähtsam. No vaadates edasisi mänge, päris keeruline järgmine mäng, see saab juba mõne päeva pärast ees, nii et... Ma arvan, et kõik mängud on ühtepimisi keerulised, et Flora on tugev vastane kahtlemata, aga ma usun, et meil on ka seal mängus omad võimalused. No enam kui kolmandik möödunud hooaja punktisaagist on juba koos, et päris korralik hooaja algus, et on ka ütleme, mängu pildi osas näha, et selline mingi kvalitatiivne ütleme, edasiminek on olnud. Jah, kahtlemata, et mängupildi osas ja meie treeningprotsessi osas on toimunud konkreetne samm edasi ja ka suhtumise poolest on meil konkreetne samm edasi olnud, et need punktid tabelis, need on ütleme siis tagajärg, et me ei ole pannud endale eesmärki punktiliselt või kohaliselt, me oleme võtnud eesmärgiks kõik mängud võita. See hooaeg oleme 2 korda selle vastu eksinud, 1 viik ja 1 kaotus, aga eks me proovime samamoodi edasi. Aitäh ja edu! Aitäh!